Amendment Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tiprasa Accord Amendment Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Long live, long live. Long live, long live. Long live, ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Election ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Choba cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TPC election ma khainai. Ma khainai, ma khainai. TPC election ma khainai. Ma khainai. Bill pass ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 125th Amendment Bill pass ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tiprasani Accord Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tiprasani Accord identity implement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bubagra ki. Bubagra. Long live. Long live, long live. Long live. করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। Chwng thansa hwnkhe bebak khai mano. Haini bagwi ang jotono haini hai ani khani hamjakmung ma rwlainai ba sukrugwi ma salainai. Tei waisa ang mai officer haini bagwi chwng o VC election o chwng BJP ni warriors, whether CPIM ni warriors, chwng tei waisa holainai Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Belai khe hambai. Chwng oro jaga eba khe chini India government ni thani sani hwnwi chwng ma phai. Solution no rest. No rest, no. চলছে, চলবে। চলছে, চলবে। Tiprasa Accord Amendment Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tiprasa Amendment Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. YTF long live. Long live, long live. Tiprasa Amendment Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tiprasa Amendment Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tiprasa Accord Amendment Bill ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hambai, media person logo, logo test kamrwdi. Tini chwng Bagma Block Committee ni Tipra Motha, TWF, YTF, joto bai, jotoni tangbla jorao phano chwng tini deputation rwlainani bagwi ma khailaikha. Sara Tripura gwnangwi Tipra Motha bai kaisa kotor kotor block deputation wngnai. Kaithani demand, central demand chini Tiprasa Accord daiti implement ma khainai, VC election daiti conduct ma khainai, tei bo 125th amendment bono daiti daiti bwskangni winter session no rogo no pass khainani bagwi chini demand. Chwng jotono siwo, sara Tripura ni joto borok no siwo, village committee last 5 year romwi village committee election wngya. Village committee election wngya mane jonoprotinidhi kwrwi. Jonoprotinidhi kwrwi mane o amchaini lukurokni somosyano kok sanai kwrwi. Amchaini somosyano kok sanani bagwi, boni problem no solve khainani bagwi keboni responsibility kwrwi. Alternative twma wngkha, chini Tiprasa rok deprive wngkha. Oro jaga Tipra Motha simi deprive wngya. CPM bo deprive, Congress khainai bo deprive, BJP khainai bo deprive. Somogro Tiprasa village committee election conduct khaijayani deprive wngkha. Boni bagwi chini bubagra daiti daiti village committee election khaini bagwi chwng election commission bubagra netritwe bo thanglaikha daiti implement, daiti conduct khainani bagwi. Borok tabuk phano green signal loya kho, bophuru election wngnai, kintu High Court ni je order tongmani, bo December ni bisingo no VC election khainani bagwi time bound khai rwjak. Waisa to laiwi thangkha High Court ni je verdict no porjonto maniliya election commission tei state government, haikhe chwngno deprive khai tongkha. Hingkhe Omo chwng sara Tripura ni lukurokno chwng subida rwani bagwi, boni odhikar no rwani bagwi. BJP pha pai thangbai lang thwng joto village committee o. Chini kunu somosya kwrwi, kintu jonoprotinidhi village level ni sorkar, jotoni sai Bharat borso ni chikon sorkar, otho chini bagwi chini nok hanya, PMAY nok rwani wngthwng, chini gana o rega samung tang rwani wngthwng, rubber plantation beneficiary selection wngthwng, nini poultry farm selection wngthwng, joto borok si thik khaio. Tabok ni Finance Commission tei bo strictly guideline rw phikha je jonoprotinidhi kwrwi khe rang si rohorliya. Bwskang ni simi khe rang si maliya wngnai hai se. Tabok kisa masa 15 Finance Commission ni mai tongo. 16 Finance Commission tabok gothon khaijak kha. Aphuru hwnkhe tei rang si maliya wngnai ha. Tabok je kisa masa sok phaimani, rega tega ni project rok omorok sok phaimani bo porjonto bondo wngwi thangnai. Hwnkhe omo hani bagwi chwng chini Tiprasa ni odhikar ni bagwi chini bubagra tongmaliya. Omono twi sara Tripura movement ma khaisinai, andolon ma khaisinai hwnwi tini 14 tarikh o fix khaikha. O 14 tarikh sara Tripura ni block office o block deputation rwjaknai. Boni loge loge chini oro block committee, Bagma block committee Tipra Motha ni chwng ma khainai. Tei kaisa 125th amendment. Kwdwkma long time pending, jotono sao je vote ganda rok hwnkhe phaisa phaio je 125th amendment hwnkhe ADC ni bagwi empowerment wngnai, borokni finance teibo kwbang manai, zero taxes kwbang manai, nini seat kwbang wngwi thangnai. Kwbangma aroni o 125th amendment Tiprasani develop wngjaknai je provision tongo. Hingke election somoyo salaimani kintu bono pass khainani bagwi kuno holdol kwrwi. Hingke hani bagwi chini Maharaja ni netritwe chwng a Delhi o joto Sixth Schedule ni leaders rokno, CM rokno, EM rokno Maharaja nungwi meeting bo khaikha. Tei Amit Shah bai bo malaikha. Tarpore bo tabok 125th amendment pass wngnai de wngya de tak samaya kho. Hani bagwi Bubagrani netritwe North East o jate message soknai jak, India o jate message soknai jak, 125th amendment hai pass ma khainai. Omo chini bagwi belai nangkukmani demand, chini future generation no kaham khainai hwnkhe 125th amendment bo nango. Tei kaisa hwnkhe Tiprasa Accord. Chwng jotono khwnao tei sio Tiprasa Accord bomo hai wngnai. Age lai thanai rok chini Bubagra no kwbangma chwng comment haya romani rok nugo je Tiprasa Accord khaimani swkang Bru Accord wngkha. Bru Accord wngphuru hwnkhe 2019 o aphuru kwbangma YouTube rogo, Facebook rogo comment kwbangma nugo je Bubagra mane kuno jonoprotinidhi ya, MDC ya, MLA ya, MP ya, montri ya, bo bahai khe Bru rokno oro settlement rwnai hwnwi sama hai hwnwi aphuru sanai. Kintu Bru Accord wng paikha, Maharaja ni netritwe no Bru Accord wng paikha, je jaga o ration rwjaya wngkha, je jaga o oro ta tongsini hwnwi khlaijak kha, chini Bru rokno oro twi phaikha. Settlement rokha, 13 ta location o settlement rokha. O maya kho swkango bo borokni settlement process wngya kho sani bo chwng twma khna. Omo agreement simi chwng, paper simi chwng. Paper bai to implement wngya, rang maya, omo hai dalangnai. Omo hai khe sakha. Tabok 750 koti ni package mawi borok samung cholai tongo, maijak samung nang. Tini tak chini Tiprasa Accord wngmani election ni swkang February mas wngmani 2023 ni. Aphuru bo jotono salai, 2024. Jotono salai wngkha, omo hai dalasi accord. Ang jotono example hisabe sani muchungo, chini okra rok, chini bura buri rok sob somoi sao, hukum loreya, hakim si lore hwnwi. Hakim lore phano hukum loreya hwnwi samani. Tini khoroksa sikok phangkha, rape case pha mankha, ba dagati pha mankha, bono Udaipur ni CJM court jodi punishment roi rwkha, je bo jail ma hanai 5 mas, 6 mas jail ma hanai hwnwi roi rwkha. Boni pore o CJM magistrate transfer wng thang pai ha. Bo transfer wng pai phano bo je order roi twlangmani, court je order roi twlangmani o borok convicted wngkha, bo 6 mas jail ma hanai hinwi rwmani o borok jail ma hanai. Omo Government of India bai se Maharaja Tiprasa Accord khai. BJP bai ya. Onek borok sao chini BJP bai se omo accord wng hwnwi. Tongjak se BJP bai ya. Government of India bai se omo Tiprasa Accord wng. Oro jaga Amit Shah, Narendra Modi tabuk chalok tongo. Ulo nini Rahul Gandhi phainai, Sonia Gandhi phainai ba jekunu Arvind Kejriwal pho phainai, borok bai omo accord ni bagwi chwng kok salai phino. Tani hwnkhe omo accord wng paijak, gosi paijak. Bono gosijak no daiti implement khaini bagwi no chwng tini block wise joto Tipra Motha rok chini deputation khainai hwnwi ma phai. Ar onek borok tabo omo Tipra Mothani demand hwnwi hwnai bo tongo. Ang borokno sani muchungo. Omo Tipra Mothani demand ya. Tiprasa ni demand si. Tiprasa thinango jodi thangnani muchuk kha hinkhe, chini rights no mani muchuk kha hinkhe, omoni sara kuno lama kwrwi. Baksa sai tongo omo Tipra Motha hawani bagwi se. Tipra Motha hawani bagwi ya. Oro jaga Tiprasa accord jodi tei panchta assembly seat ST ni bagwi bari thangkha hinkhe swbani wngnai ba. Oro jaga CPM bo bachai mao, Congress bo bachai mao, BJP bo bachai mao. Darjeeling moroni lama kwrwi twi kwrwi no borok muitu maya, muitu ma phano bokhorok bo mihiya. Koronio chwng belai khe bhagyoban, o Tripura ni CM, tangsa okra, tei bo phaimajak chini block committee ni president, borom gwnang Sukundi Jamatia, TWF, boni bodol ni president, borom gwnang Jotno Bala Jamatia, tei bo chini YTF ni president, Naresh Jamatia, tei ang ZDC ni chairman, Jagdish Jamatia. Chwng actually omo